Коратка, напэўна, не атрымаецца, то бок это справа, якая, ну, патрабуе час і здольнасці гэтым займацца, это па-першае. Чаму гэтым займаюся? Таму што Зміцер мой земляк, і для мяне гэта был гонар клапоціцца о сваіх земляках даже ў апошні шлях, калі яны сходзяць. Это складана, па-першае, было для родителей, якія больш за ўсіх клапаціліся за вынікі, за гэту працу. Дзякую, што они даверылі мне гэту справу, то бок гэта было важна для мяне, і важна было атрымаць ад іх какую-то падтрымку. То бок они не адчувалі, што іх сын в адзіноце і што іх сын будзе адзін недзе ў морге пэўны час ляжаць, і ніхто за яго не будзе хвалявацца. Складаней всего было найти доказы, што ён змер, праца з паліцыяй, якая доўгі час рабіла сваю справу і рабіла дакументы неабходныя, потым пракуратура, дазволы, ну і уже і акт цывільны, які выдал акт згону. Дзе его на працы знайшлі, в яком месцы? Насамрэч я не ведаю, у якім асабістае месца, то есть я не удакладнял. Я был у яго на працы, і мне адпаведзілі яго шэфства і калегі, што ён просто зненацку стала дрэнна, і вызвалі каретку і пытаюць яго рэанімаваць. А Всё, ў якой гадзіне гэта адбывалася, в які час і? Наколькі я памятаю, они казалі, прыкладна о 10, о 9, о 10 гадзіне. То бок што сталася, я не ведаю. То калі пачынаў я працу, да, з 10 гадзін, то есть ён прыходзіў на сёмую, сёмую гадзіну? Я не удакладніў, гэта было з раніцы альбо з вечара. Напэўна, гэта было з вечара. Напэўна, я таксама не удакладніў, то есть там час змерці не указан. І фото і відэа з камер назірання таксама не было. Не, ну, не было предоставлено. То есть, то бок, гэтыя фото і відэа мае только паліцыя, і гэта ў іх захаваецца в прыватным фармаце. Гэтыя фото і відэа можа атрымаць альбо дэтэктыў, альбо адвакат, альбо хтосьці з паліцыі. То есть я, на жаль, не магу атрымаць такую інфармацыю. То бок не маю права. Якія пытанні да паліцыі і што они кажуць на самай рэч? Да паліцыі ніякіх пытанняў насамрэч няма. Акрамя таго, што они рабілі сваю справу і, ну, як мне кажется, што можна было крыху хутчэй, но, ведая, якія абставіны і якія умовы, то я разумею, што гэта все было, ну, в нармальным фармаце, ў нармальным рэжыме, в нармальным працоўным рэжыме. То бок У гэтай справе паліцыя, пракуратура поставила кропку, либо ідзе дальше расследование? Не, кропка ўжо ёсць, уже акт смерти ёсць, усе вскрыцця, ўсё поставлено. Разве што можна дачакацца, калі будзе запыт з судмедэкспертаў, больш дэталёвы выпіс по аналізам, по баданням, но не ўпэўнены, што гэта будзе даст нейкі плён. То бок калі б смерць была насильственная, то відавочна, што б займаліся больш пільна і больш уважліва шукалі дэталі і ўсё астатняе. А на працягу колькіх дзён ён знаходзіўся ў моргу? Ну, 20 24 июля, ліпца он змер, і сёння ён уже поехал домой. То есть, то бок 10 дзён. 10 То бок дзён. 10, 10 дзён проводилась экспертыза, 10 дзён следства. Это рабілася поиск родзіцаў адпаведных, вскрытие, падрыхтоўка всех справак бадань, падрыхтоўка ў паліцыі усіх неабходных дакументаў і ў пракуратуры. Ну, гэты час, гэта Гэта грошы, гэта складанасці былі. Ну, але дзякую всем неабыякавым людзям, якія падтрымалі збор, і мы всю неабходную суму знайшлі і атрымалі. Дзякую всем неабыякавым беларусам, якія даже ў апошні шлях дапамагаюць правесці сапраўднага беларуса, які марыў і жадаў пра перамену Беларусі. Олег, Олег, можно Александр? Ведали мы его все. Вот так это у нас близко. Але годна было бы прыемна пачуць слова. Шкада, што пакуль у нас такія людзі былі. Шкада, што шмат чаго прайграем, чагосьці не ведаем. Да, что та пачвара сядзіць, мы Але отправляем. Там дзве пачвары. Ці вінны ў гэтым людзі, ці вінны ў гэтым беларусы? Зараз адбываецца генацыд. Адна і ўсім вядомая пачвара хоча нас знішчыць цалкам як нацыю, як беларусы. Я бачу гэтага годнага чалавека, які прыходзіў, падтрымліваў акцыю, стаяў, збіраўся, размаўляў. Проста чалавек, проста жыццё. Але даволі непростае павяртанне. Болей всего, мажліва, будзе крыўдна тое, што нават у такім стане гэтыя вырадкі сустрэнуць яго праз тое, што прымусяць праходзіць рэнтген, шукаючы штосьці забароненае, бел-чырвона-белае. Ніхто не казаў, што будзе лёгка. Яшчэ шмат людзей памрэ. Добра, калі павернемся хоць так. Але абавязкова павернемся. Тады будзе магчымасць прыехаць і сустрэцца яшчэ раз. Нават калі да Гомеля далёка. Я непасрэдна лічу, што галоўнае, каб радзіма была ў сэрцы. Тады пераможам. І за кожны такі выпадак проста потым спытаем. Кожнага, хто ставіў подпісы на прысудах, кожнага, хто атрымліваў потым ардэна і ўзнагароды з рук Сіпаты Шлёндра за тое, што біў, катаваў людзей. Нас умоўна хочуць падзяліць, нібыта мы недачалавекі. Апантанасць Лукашызмам, яна амаль што ўжо на сваім піку. Вар'яцкае становішча наша краіна перажывала ўжо шмат кроць. Але Беларусь як птушка Фенікс. Яна все роўно паўстане. Таму што вось існавалі такія людзі. Простыя людзі, якія працавалі, падтрымлівалі акцыі, прыходзілі на іх. Які проста жылі. Прапаную з таго, што там ён гэта не пачуе. Жыве Беларусь! Полиции зачитали пока дело, выписку из дела, ну и причины смерти зачитали. Что ненасильственное, без проникающих, от удушения и сердечной недостаточности. Это то, что Не это асфиксия, нет. То, что зачитали непосредственно в полиции. То есть самих материалов дела они не могут выдать, потому что, ну, не имеют права ни адвокату, ни радцу правному они могут только дать. В моем случае это невозможно. В справке из вскрытия, то есть я тоже скидывал, указано, что острая сердечная и легочная недостаточность. Что могло быть причиной, сказать сложно. Это мог быть спазм, это мог быть сердце, это может быть тромб, это могло быть давление, внезапно подскочившее, это могло быть всплеск адреналина, либо еще чего. То есть на самом деле причин может быть очень много. Более детально я не уверен, будет ли информация, но после всех анализов, может быть, при запросе, то будет конкретика. Но в данном случае вряд ли будет, потому что смерть не криминальная, то есть более детально вряд ли будут изучать причину гибели. Ну, скорее всего, это, как и сказано, это естественные причины. В Гомеле не будет? Вскрытия нет, не будет, потому что будет уже погребение на основании тех документов, которые уже есть. То есть карта умершего и акт сгона, то есть свидетельство о смерти, которое здесь есть. Но это есть основания для транспортации и для погребения. Похоронная служба сейчас будет организовывать транспортировку и со соответствующими всеми документами, разрешениями и всеми вещами. Сейчас они получают последнюю справку, то есть сейчас замуровывают, делают справку, печатают гроб и везут. То есть такие правила перевозки. То есть то, что мы сейчас можем с ним попрощаться вот в таком виде, это, ну, можно сказать, что нам дали разрешение на это. Да, исключение. Ну, когда Сергея мы так Да, и самое главное, что, ну, точнее, самое сложное, наверное, родителям сейчас, потому что они теряют своего сына. Ну, у него жена есть, ребенок есть. Ну, жена, я так понял, название, а вот родители — это все-таки те более родные люди, которые действительно его любят, действительно за него переживают и пойдут на все. У отца, к сожалению, не получилось приехать, у него уже здоровье, ну, мягко говоря, оставляет желать лучшего, и хоть визу он и получил, но поехать, уже даже пытался ехать, но у него началось скакать давление, и были высокие риски, что со здоровьем будет очень плохо, и плюс эмоциональное напряжение. Ну, приняли решение, что лучше не стоит. Господи, душу усопшего раба Твоего. Прости, прегрешения вольные. Вядома, дзе яго пахаваюць? Ой, это в Гомеле, а я кладбище не помню какое, надо у родителей запросить. Может, кстати, ребята знают, у них. Тоже должна быть конечная точка, куда они его везут. Ну, в общем, так. Единственное, что, наверное, флаг мы не сможем передать, чтобы Дима доехал. Да. Я смотрю. Даже в гробу? Юля, Конечно. Юля звонила, будет это самое, будет без 8. Юля звонила без 8. Надо запитать водителя. Может, Нет. Это надо уточнить, если он есть. Просто подумать. Давайте мне очень человек. Сейчас же. Ну, это ж его не сегодня еще привезут. Да. Можно? У нас есть еще минут 5-10, сказали, что можно. У кого есть желание проститься, но подходите, может быть, есть те слова, которые мы не говорим публично, мы готовы их сказать лично человеку. Хачу сказаць слова наконт Дзмітрыя. Дзмітрый быў наш завадатар на акцыі, і у яго быў громкі голас. І гэты чалавека не можна было так не заметить і не заўважыць. Вось. І я много не буду гаварыць, але мы ўсе здесь знаходзімся як прымусова дэпартаваныя, так? Мы нічога не можам зрабіць. Но калі бы сістэма змянілась бы, улады змянілись бы, так, рэжым спал бы, то гэтага бы не адбывалось бы. Ніякай смерці не адбывалася ні ва Ўкраіне, ні тут. Вось. Але ж мы паміраем тут из-за чаго? Из-за таго, што мы не дома, мы адчуваем сябе ну, можна сказаць, кажучы, у бяспецы, але гэта эміграцыя, она сказваецца на нас, вось, на нашым здароўі, на нашай псіхікі, на нашай маралі. І таму у нас адкуль бяруцца хваробы. Вось. І мы уходим безнадзейна, без, не ведаю. Але Дмітрый, вось, он заставіў след, гістарычны след ва ўсіх падзеях, ва ўсіх акцыях. Мы ўсе яго кахалі, любілі, паважалі. І нам цяжка данная страта сёння, як мы бачым, што кожны беларус уходзіць вось так вот. І галоўнае то, што чалавек, ну, людзі, якія актывісты. І гэта можа адбывацца сёння з Дмітрыем, завтра может с кем-то другим и так далее. Але трэба нам что-то рабіць, трэба нам змагацца, перамагаць эту нелегітымную власть, рабіць гэтыя пратэсты, страйкі, блакаваць фуры, блакаваць граніцы і прыйти до таго, каб на гэтым был конец. З павагай, Руслан. Подходите, если хотите что-то ему сказать на прощание. Я думаю, что это бы оценили бы и Дима, и его родители, все живые. Хацеў бы звярнуцца да ўсіх прысутных, хто даставаў фотаапараты або яшчэ што-небудзь, абавязкова заблюрце Пруса. Обязательно номера, Тут яны закрыты. Ну, да, и лица вот ребят, которые переводчик, то есть тоже, ну, чтобы нигде в СМИ не выскочили. Не в постах личных, ну, люди едут в тюрьму. Не надо их сажать. Да, кіроўца. Маеш на ўвазе хлопцаў? Кіроўца ў сэнсе. А, нормально. Не, ну, конечно, это надо. Хлопцы у нас нормально едут. Це на вінку написано. От сяброў і калегаў, от калегаў і прыяцеляў з Беларусі. Ну, выбачайце, хотели по-белорусски, но человек, который оформлял, ну, к сожалению, ну, просто. Да и Это вот тебя вот мы уже заканчиваем. Зима еще. Прабачце. Я ведала зімой, пакуль я ехала. Вспомнились все моменты. Калісь ён абяцаў прыехаць у Гародню пасля перамогі. Прабачце. Я так полагаю, что уже, наверное, все сказали, что хотели, и Да, можа где мы закрывацца. Длинная дорога. Спасибо, спасибо, что пришли. Дзякую. Дзякую табе таксама. Да пабачэння, Дзмітрый. Жыве Беларусь. Жыве. Жыве!